Jetzt, wir kommen zu unserer nächsten Teil von Kapitel 10, ja, der Weg zum Job. Also wir lesen hier vier Personen, ja, und dann wie ist eigentlich ihren Ablauf ja mit dem Job. Jetzt Felix, ich habe eine Anzeige. Anzeige bedeutet Iklan im Internet gelesen, ya di Internet und gleich meine Bewerbung, lamaran kerjaan atau aplikasi geschickt dari schicken, mengirim. Ya, 4 Wochen später, 4 Minggu kemudian, ich bin nach Berlin gekommen. Ya, saya tiba di Berlin. Ya, und dann arbeite ich jetzt hier als Krankenpfleger. Das Krankenhaus ist gut, die Kollegen sind nett und freundlich. Meine Ehefrau habe ich auch hier kennengelernt. Ya, jadi dia sebagai perawat dan kemudian di rumah sakit, ya koleganya semua baik und freundlich, ya friendly gitu dan istrinya juga kenalan di tempat kerja itu, gitu ya. So ist das. Und dann Lea 24. Vor 3 Jahren bin ich nach Spanien geflogen und ich bin dort geblieben. Ich habe jetzt eine Hotel gearbeitet. Saya kerja di hotel. Bin jetzt wieder in der Heimat. Sekarang saya di tempat halaman saya, kampung halaman saya, und arbeite in einem Hotel im Zentrum. Ya, di hotel di Sentral. Die Stelle habe ich durch Jobportal gefunden. Saya menemukan stellenya itu di job portal, ya, di internet. Der Hotelchef hat mein Profil gesehen. Hotel chefnya sudah melihat profil saya und eine Nachricht geschrieben dan menulis pesan. Wir haben gesprochen, kita sudah berbicara. Ich habe jetzt den Job dan saya sudah memiliki job tersebut. Silakan dibaca lagi Claudia dan Freddy, ja, und dann du kannst einfach natürlich jetzt hier als Hausaufgabe, welche Aussage sind richtig, silakan di checklist, ya, oder Kreuze machen, ya, mana jawaban yang benar atau salah. Oke, und dann wir haben jetzt perfect mit sein. Tadi kan pakai haben ya, sekarang pakai sein. Nah, syaratnya apa untuk pakai sein? Syaratnya adalah verben-verben yang berpindah tempat atau berjalan atau ada pergerakan. Ya, fahren, gefahren dari fahren. Ya. Und dann gegangen dari gehen. Ya. Ya, lihat perbedaannya dari gehen jadi gegangen, gekommen ya, dari kommen. Ya. Geflogen dari fliegen, terbang, ya. Geblieben dari bleiben. Ya. Und dann passiert dari passieren. Ya, ini memang yang bleiben sama passieren berbeda sendiri nih. Ausnahme ya atau pengecualian. Ya, semuanya bergerak kecuali ini. Passieren berarti happen atau terjadi, bleiben stay. Ya. Nah, dia kalau misalnya pakai verben ini bentuknya pakai is. Misalnya ya, ich bin mit meinem Hund in den Park gegangen. Ya, spazieren gegangen. Saya jalan-jalan dengan anjing saya di park. Ya, und dann du zum Beispiel. Du bist mit deinem Auto ja ins Büro gefahren. Oke, seperti inilah bentuk kalimatnya. Ya, jadi menggunakan sein ya untuk verben-verben ini. Ya, ich hoffe, du verstehst alles. Oke, good. Ja. So, und dann wir haben jetzt auch Aufgabe. Ja, hier. Das war
Florian zum Tennisplatz gefahren. Nah, ini ada gambar. Ya, wir haben jetzt hier ein paar Bilder. Und dann natürlich, das ist auch mit perfekt, ja, formuliert. Mittags hatte ich eine Besprechung mit der Chefin und dann habe ich mit Kunden zu Mittag gegessen. Ya, bisa pakai dua preteritum atau pakai perfect ya kalau kita mau bicarakan tentang Vergangenheit atau masa lampau. Am Nachmittag habe ich ein Angebot geschrieben und eine Präsentation geplant. Ya, Angebot itu artinya penawaran. Saya sudah menulis penawaran gitu. Ya, penawaran. Dan membuat presentation, memplanning presentation. So is das. Silakan coba gunakan Partizip 2 dengan menggunakan machen, bleiben, planen, schreiben, lernen, sprechen, reden, arbeiten, sehen, diskutieren, treffen, gehen, fahren, telefonieren. Satu-satu. Ya, silakan buat di dokumen tugasnya satu-satu buat contoh kalimat menggunakan perfect dengan kata yang ada di sini. Good. So ist das. Und dann, wir haben hier jetzt ein Beispiel, ein Dialog, ein Anruf bei. Firma Holke, guten Tag, Sie sprechen mit Tom Müller. Ja, guten Tag, hier ist Claudia Lange. Ich habe Ihre Anzeige gesehen. Sie suchen eine Sekretärin. Ich habe eine Frage zu der Anzeige. Halo, guten Tag, gitu ya. Nama saya Claudia Lange. Saya sudah melihat iklannya. Ya, Anda mencari sekretärin. Ich habe eine Frage zu den Anzeige. Saya memiliki pertanyaan tentang iklannya. Okay, tut mir leid, da kann ich Ihnen nicht helfen. Sie müssen mit Frau Selmich sprechen. Mohon maaf, saya tidak bisa menolong Anda. Anda harus berbicara dengan Frau Selmich. Dan Entschuldigung, das habe ich nicht verstanden. Können Sie den Namen bitte wiederholen? Selmich, S-E-L-M-I-C-Z. Danke. Können Sie mich mit Frau Selmich verbinden? Bisa disambungkan. Verbinden itu artinya sambungkan ya. Atau connect gitu ya, di-connect gitu ya. Frau Selmich ist heute leider nicht da. Frau Selmich hari ini tidak ada. Ya, können Sie morgen noch einmal anrufen? Bisa besok nelpon sekali lagi. Ja, natürlich. Können Sie mir Durchwahl von Frau Selmich geben? Anda bisa ngasih extension gitu. Durchwahl itu adalah nomor extension gitu ya. Von Frau Selmich. Ja, das ist die 4319. Vielen Dank. Bitte, auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Ja, so ist das. Das ist jetzt ein Dialog. Okay. Nah, nanti juga bikin dialog dari sini ya. Sie rufen bitte der Computerfirma Gruber und möchten an Frau Sadler sprechen. Sie haben eine Frage zu einem Computerproblem. Ya, Anda menelepon perusahaan komputer Gruber namanya sama mau berbicara dengan Frau Stadler dan kemudian bertanya tentang masalah yang ada di komputer Anda. Gitu ya, dan ada juga pilihan yang lainnya. So, bitte schön, mach bitte das Dialog. Silakan dibuat dialognya. Gut. Und dann, das ist jetzt ein Text ya über Jobs rund Jahr. Jadi ada musiman, kerja musiman ya, biasanya Sommerferien. Para mahasiswa bekerja di tempat-tempat ini gitu ya ketika liburan. Ada di Oktoberfest München, Weihnachtsmarkt Dresden, ya, Bregenzer Festspiele. Ya, jadi ada di sini Oktoberfest ya, C, und dann A, Weihnachtsmarkt Pasar Natal sama Bregenzer Festspiele. Ya, jadi ada game fest gitu ya, dan silakan dibaca teksnya. Und dann bitte erklären hier, wo ist das? Wie viele Besucher kommen pro Jahr? Silakan diisi di mana itu. Wie viele Besucher kommen pro Jahr? Berapa besucher, berapa visitor gitu ya yang datang setiap tahun. Wann ist das? Kapan? Ya, und was kann man dort machen? Orang-orang bisa ngapain di sana? Ya, und seit wann gibt es dann? Dari kapan itu adanya?
Ya, gitu. So, wir sind jetzt fertig mit Kapitel 10 und mach bitte nochmal den Kapiteltest. Vielen Dank und auf Wiedersehen.